Eva Laufey Kjaran heimsækir skemmtilega Íslendinga. Ég get alveg verið svona hamfarakokkur stundum því að það hugmyndir. Ég ætla að elda svona létta sumarsúpu með svona asísku ívæði. Höfðingjar heim að sækja mánudag klukkan 20:05. Höfðingjar heim að sækja Suits New Americans og Vice. Stöð 2, margfalt skemmtilegri. Hellmann's majónes er létt og gott, frábært ofan á brauðið og ljúffengt í matagerðina. Gerðu góða máltíð betri með Hellmann's.